Walau hujan gede, tetap sowing diutamakan. Semangat! Saya sekarang lagi di daerah Tubagus Ismail. Saya sedang bersama Pak Ruby dan Pak Taufik. Kebetulan lagi mau nganter ke suatu lokasi rumah di daerah Tubagus Ismail. Unit bagus. Mudah-mudahan bisa ada jadi jodohnya ya. Oke. Walaupun hujan-hujanan, ini merupakan perjuangan buat seorang marketing dan kita harus menghargai itu. Oke, siap. Selamat sore semua. Baru selesai showing di daerah Tubagus Ismail bersama Pak Ruby. Mudah-mudahan ini jadi best deal. Wes, mantap. Pembelinya udah cocok, tinggal kita ada pertemuan dengan pemilik. Langsung pertemuan ya dengan pemilik ya setelah showing ya. Ya, Wah, mantap. langsung closing. Amin, amin, amin. Oke, sip. Oke, makasih.